Muḥend. Lɛeslama-k a Nurdin, ça va? Amek? Ça va, fell-ak yessa lxir, kunwi akk labas? Amek twalaḍ le match, c'est bon? Akka, nwala, wala, wala, d'ailleurs, wala, lliɣ di Burǧ Mnayen, lwan 7, comme lḥeqqa d axxam swaswa kan, ur ruḥeɣ ara ɣer stade axaṭer ass-agi. Oui, oui. Dagi deg uxxam i t-walaɣ di la télé. D acu i twalaḍ deg-s, le match? Moyen, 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 le match moyen, Dda Muḥend. Ur ttuqenneɛeɣ ara akken ilaq lḥal kan akkagi. Mais d acu i k-iɛeǧben au moins i le match-agi-nni? D acu i k-iɛeǧben? Sliɣ-ak-d ad theddreḍ ma kan tebdiḍ l'émission-inek. Ad teqqareḍ d ayen yessefraḥen anwa-agi yemmarka, d ayen yessefraḥen anwa-agi yemmarka, win ak-d-isellen ad yeǧǧ ad terbeḥ JSK. Non, mais xaṭi, ma ttmarkin, c'est un bon signe. Fehmeɣ, fehmeɣ. Bien sûr. Est-ce que tebɣiḍ ad texser 3-0? Anɛam? Est-ce que ma texser 3-0, i axir neɣ 3-2? Mačči kif kif ɛla mkulli ḥal. Ih, twalaḍ. Ay, d ṣṣeḥ, mačči kif kif. Ça veut dire, ma ttawin-d les buts, imi ara twaliḍ le Russe-nni, Ivan, yewwi-d, yekcem-d 15 dqayeq, neɣ acḥal i d-yekcem. Yekcem-d kan, yewwi-d but. Donc, c'est un bon signe. Yesruḥ yiwet face à face, ur tt-yettili, ur tt-yepasi, la deuxième s uqerru yemmarka. Eh, voilà. Hadi hiya. L'essentiel, yewwi-d le but. Acu walaɣ daɣen, walaɣ yiwen le point akkenni daɣen, cubaɣ-t direct ar l'entraîneur-nni iruḥen. Mazal 4 dqayeq ad yekfu lmatch, yekcem-d Leḥlu. Mazal nnefṣ n dqiqa. Mazal nnefṣ n dqiqa, ɣir le temps perdu, hein, le temps perdu, mačči le temps-nni netta. Dqayeq ad yekfu lmatch, 93 minutes, tkecmeḍ marki. Ad tettɛawaneḍ Lmuludya d'Alger. Tefkiḍ-as ciṭuḥ-nni n lweqt bac ad iṣfer l'arbitre, ad yekfu lmatch. Acu as-txedmeḍ i marki nnefṣ n dqiqa? D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Tina tesdehc-iyi a Dda Muḥend, tina tesgugem-iyi akk. Non, leḥwayeǧ-agi ur ilaq ara ad d-ilint, ur ilaq ara. Mačči d championnat n Lalman ara nlɛeb, di nnefṣ n dqiqa ad tmarkiḍ. Akkagi d aḍeyyeɛ n lweqt i s-ḍeyyɛen, d aḍeyyeɛ n lweqt i s-ḍeyyɛen bac ad d-égaliser. Semmeḥ-iyi a Dda Muḥend, aql-aɣ nexṣer 3-2. L'arbitre yerna 4 minutes. Ɛeddat 3 minutes 20 secondes. 40, le temps ad d-yeffeɣ kan winna ad d-yeffɣen, marki ad yekcem, yessifli l'arbitre. D acu-t wagi? Wa mara, wa mara. Ma leɛmer tunṭarin di lḥayat-ik, jamais ad txedmeḍ tagi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d akellex wagi. Ur tt-fhimeɣ ara tagi. D akellex. Efk-as xerṣum akka, anɛam a Dda Muḥend? D akellex wayakini, ih, d ttmesxir. D akellex, umbeɛd mmektaɣ-d direct win akken i ɣ-iruḥen akkenni. Ben Ccix-nni mmektaɣ. Wac akka awal tenniḍ-t-id, ur nḥekkem ara si tura, mais nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥend. Cebbiḍ Rebbi, iban usigna s wayes tekkat. Akka truḥ kan ad txeṣreḍ, ad trebḥeḍ, ad txeṣreḍ, ad trebḥeḍ, fahmeḍ? Mazal. Mazal ɛla mkulli ḥal, mazal, parce que tura aql-ik ad truḥeḍ ɣer Uqbu, ad truḥeḍ ɣer Siyasi, ad d-tawiḍ Paradou à huis clos, ad d-tawiḍ Wehran, ṣafi. Ça va être difficile. Si tura kan akin sɛegneɣ, ur nessefraḥ nekkini, bu yecban nekkini, bu yecban, ha? Bu yecban ur ssefraḥ. Ɛla kulli ḥal, d acu ara k-d-iniɣ? Non, non, non. Ur ẓriɣ ara ma d akken ad awḥal. Même les erreurs-nni la défense uɣalent akka i llant. Les erreurs, la défense. Ah, les erreurs, la défense uɣalent. Asma akken tebda championnat, la phase aller. Tidak-nni swaswa i d-yuɣalen. Ttwaliɣ kra n les joueurs ẓẓayit, ur zmiren ara ad azzlen. Ulac. Ad d-iruḥ a Dda Muḥend a gma, ad d-iruḥ uzwar n Lmuludya si mebɛid, ad d-iruḥ si la défense-nsen, ad d-ilḥeq arma la défense-nni, ad k-yawi ballon. Ttwaliɣ xeddmen les erreurs, les erreurs vraiment d timeqqranin la défense, hein. Ulac maḍi. Akken i deuxième but a Dda Muḥend, deuxième but n Lmuludya. Aballon iruḥ ad yeffeɣ ɣer 60 mètres, ilḥeq-it Tabti. Le joueur n Lmuludya ilḥeq-it. Tit ku ballon, yerra-t-id ar deffir. Idris ad yewwet s corner, ur t-yettaǧǧa ad yuɣal ar zdat. sûr. La défense akini ma tkemmel-itt akini. Xas ma akken llan meqqar xemsa, cinq défenseurs, ila Benzayen. Benzayen, nniɣ, défenseur-nni nesɛa tani iruḥ. Oui. Benzayen, quand même, xemsa yid-sen ar deffir. Netta, Madani, Dris. Oui. Ulac, nxuṣ ciṭuḥ. Nxuṣ les latéraux. Arrière gauche nxuṣ. Oui. Ur izad ara. C'est un joueur moyen, charte. Arrière droit, winna yeḥqa. Oui. Laɛben ass-agi dans l'arrière gauche, ttuɣ anwa laɛben arrière gauche. Tura ad d-nefk. Lḥamidi. Lḥamidi, Lḥamidi. Ncallah ad tqeɛɛed ar zdat. Tura, ɛla kulli ḥal, le coach tura kan i yebda. Mais, ɛla kulli ḥal, nekk a Dda Muḥend, nekkini ssenṭ-is, ur ttperturbiɣ ara l'équipe nekkini. Aql-i ẓuḍi, aql-i msawaleɣ, ad dafɛeɣ, ad d-wteɣ. Wac nehwa ṛṛay-iw, sɛiɣ dderwa ad t-id-iniɣ. Tesɛa lḥeqq, y a pas de problème. Walaɣ llan kra les points. Llan kra les points xuṣṣen mliḥ, mliḥ JSK di les points-nni, ur d-wwin ara les joueurs ilaqen. Ur d-wwin ara, bon, l'avant-centre, qqareɣ ara diri. L'avant-centre nesɛa Malki, la nesɛa les joueurs. La, les latéraux, ulac, l'arrière gauche, lɛali ur nesɛi ara, l'arrière droit ur tesɛiḍ ara. Non, non, le football moderne, les latéraux, c'est le ballon. Ur twalaḍ ara ḥlaymi, yan Lmulud amek yettafeg, yiwen si, yiwen si, ur yettaṭṭaf ara irkel, a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad yili ubalun ɣur-k, yak akka, ad yili ubalun ɣur-k di la défense. Akka, premier but. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Kan ciṭuḥ ad d-iwet-itt la touche, la touche but. 47 minutes, 47 minutes la première mi-temps, wagi yefkan axeṣṣar i JSK. Tura, ad nwali ar zdat. Tanemmirt, tanemmirt a Nurdin. Aya, slama. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Acu ara d-nini, d acu ara d-nini, bien sûr, tura wakini c'est le premier match, la phase retour. Il fallait s'attendre quand même, Lmuludya n Lezzayer, mačči d akellex, mačči Lmuludya n yiseggasen iɛeddan, c'est une équipe championne l'hiver, hein, tetturar mliḥ. Tesɛa des joueurs diɣen lhan. La JSK mazal tettnadi. Atan tewwi-d Ivan akkenni. Berkan diɣen yebda yettfiq kra, amek ara d-yettawi les buts. Il faut que l'attaque ad d-tawi les buts.